Alright, hey. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございます。さて、今日のトピック何でしょう？ What is the topic for today? Okay, so I'm going to talk about how to do sketching on location. And what I mean by this, these are some things you guys can you can take to help when you're doing like cafe sketching, pretty much. But whether it's cafe sketching or if you're sketching in the park or if you're sketching in the department store or the Apple store, the same things can be applied. はい。では今日は外に出て、自分のお家ではなくって、外に出てスケッチをする方法についてお話をいただきます。カフェスケッチなんて呼ばれることもありますけれども、公園でもいいし、どっかのモールでもいいし、アップルストアでも何でもいいと思います。外に出て、そこを観察してスケッチをするっていうことについてお話をしていただきます。Okay. So the thing that I noticed a lot of people have problems with is like how to start, right? It's like, because whether there's some location, again, whether it's a cafe or, restaurant or something like that, I think people, they get overwhelmed with all the information that's around them and they don't know where to start and like what to focus on. はい。でも外に出てスケッチをするって言っても、カフェだったりとか、レストランだったりとか、道路だったりどこでもいいんですけれども、一体何からやればいいのっていうのが一番皆さんの、心に上がってくる疑問だと思います。もう、たくさんの情報がありますから、そこの中から何を拾って何を書き始めたらいいのかっていうのが、全くやり方自体がわからないっていう声をよく耳にしますので、今日はそこをやっていきたいと思います。Okay. So, I've learned like two approaches that work very well. One, I learned observing my friend Ron Husband when he came into Japan, and I noticed that I took him to the Apple store. Actually it was an interesting experience because he was testing out like one of the new iPads that were there, and all of a sudden like he was just drawing what was around, and he got a big audience from that. But his approach was pretty simple and straightforward. はい。で、今日ご紹介するのは、もう先生でもあり、友人でもあるロン・ハズバンド先生に習ったことです。で、ある日ですね、日本にロン・ハズバンド先生、レクチャーのためにやってきたことがあるんですけれども、その時に、新しい iPad が出たよということで、キー先生とロン先生が Apple ストアに行ったんだそうなんですね。で、その時に iPad でロン先生が落書きみたいなことをしてたら、もう周りにわーってオーディエンスが集まっちゃったなっていうのも思い出の一つとしてあります。Okay. So actually, I'll show you how he did it. Okay, and then I'll show you another approach that I learned from another good friend of mine. Okay. はい。では、そのロン先生に習ったアプローチをまずご紹介して、そしてもう一つ別のアプローチもご紹介していきます。Okay. Two things that I noticed he did when he started. The first thing that he did was like he made sure like there was a clear frame. Okay. まず、ロン先生がやっていたことですね。まずはフレームを書くっていうことです。Okay. So pretty much, this kind of like, of course, there's the frame of the page, but I think sometimes people kind of they get a little bit confused sometimes, and and sometimes they don't really frame things properly, and things kind of the balance starts to fall apart a little bit. So actually, if you be a little more strict and you actually make a frame, like I am working within this space here, that might make it a little bit easier. はい。フレームなしで、ページに書くっていうやり方もあるんですけれども、この上下に水平の線がしっかり引いてあるっていうことで、バランスが取れたりとか、この左右のズレがなくなったりとかするので、しっかりとした線を最初に引いてあげるっていうのはいい方法だなと思います。Okay. So what I noticed what Ron did, it was quite simple. He just pretty much he looked at the environment from where he was standing in relationship to where the door was. And he established what was his horizon line here. And from where he was sitting, actually, he was sitting kind of like really like in the center. Sorry, not sitting. Sorry, he was standing roughly like in the center of the room in the Apple store. So from his point, it was pretty much like a 1-point perspective, really. はい。で、ロン先生はそのアップルストアの真ん中に立って書き始めたんですけれども、水平線を書いていました。で、その水平線を利用してですね、
一点消失法でその景色を描いてました。Yeah. So from where he was, he laid down his perspective lines, just pretty much like this. はい。Really? で、こんな感じですね。パース線を引きます。Okay. And another thing, when he laid it down, he didn't break out a ruler or anything like that. He didn't have any straight edges. He just did it very, very loosely, like the way I'm doing it now. So he was just getting the general idea, and I think that was plenty. That was enough. はい。で、パース線の補助線を引くって言っても、定規を出してとか、まっすぐにとかっていうのではなくって、こんな感じだなっていうのが分かる程度のこのラフなラインで大丈夫です。Right. So, I think, look, when you're sketching in a cafe or whatever, you're doing just that. You're just sketching, right? So you don't really have to worry, about having things like being exactly, I gotta say, things being so super exact. It's okay to be a little bit fast and loose. It's okay. カフェにしろ、この今お話ししているアップルストアにしろ、どこで書くにしても、外でこう見たものを書くっていうのは、もう大体こんな感じだったなっていうことが捉えられていれば大丈夫です。ここにあるものをしっかりここにあるように書くっていうスタンスでは、スケッチはきっとできないんじゃないかなと思います。Okay. So, but my only other suggestion is like, keep it, it's okay to like, to just, to put it down, how can I say that? Roughly, but also loosely, meaning like, you see like all my lines so far are kind of loose and so nothing's too tight, so I'm giving myself a little bit of like freedom, to change things if I need to. Okay. はい。で、大事なことはラフに書くこと、ルーズに書くっていうことです。もう最初の一本からもうこの場所に決めて書くぞっていう正確さを求めてしまうと、なんかちょっとあれってなった時にやり直しが効かないですよね。もうラフにルーズに書き始めて、いつでも直せるっていうような状態にしておきましょう。All right. So, once I'm doing a little bit rougher from the way that Ron had set it up, but pretty much like he just set down some rough figures in here, so people can have an idea of like some sort of action that's happening like within the room. はい。で、実際にはもうちょっとロン・ハズバンド先生はしっかり書いてたかなとも思いますけれども、だいぶそれのラフバージョンだというふうに思っていただければいいと思います。で、大体こんなところ、奥の方にドアがあって、ここにテーブルがあってっていうような置いてあるものを書いたら、この辺に人がいたな、この辺に人がいたなっていうような、そこで起こっていることに関与しそうな人を書き入れております。Okay. So, here, all the figures I'm placing here, are very they're just rough placements, so I can have an idea like what is happening and what people are, and like what the general feel of the room is, right? はい。で、人も全然しっかりとは書いてないですよね。もうここに人がいたなって、ここにこんな感じの人たちがいたなって、ここでこんなことが行われていたなっていうのをメモしているだけだと思ってください。で、なんとなく全体の雰囲気こんな感じだったなっていうのが自分の頭の中にメモできるようなくらいの書き方で最初は書きます。Okay, so basically what I have here are just like some glorified stick figures, right? But I think it's clear to see like, we have like a room, I mean, this is basically what the Apple Store looks like. Really, it's just like these kinds of tables and people just like standing around like that, talking to each other, like, looking at iPads or whatever. はい。でも本当に棒人間を描いただけですけれども、部屋があるな、ここはアップルストアだな、この人たちお話をしてたな、そこには iPad があったなっていう情報についてはしっかり書けたかなと思います。Okay, so this is one approach, okay? So, which is like, look, you just look at the environment from where you are, right? And you establish like where the horizon line is. Are you gonna be drawing from like a 1 point? Most likely you'll be drawing from like a 1 point perspective, just to keep it simple. You want to jazz it up, you can do a 2 point, but maybe just do like a 1 point might be easier. はい。で、もうこれで大体
ラフができたなっていう感じになってるんですけども、まあ、繰り返しますけれども、まず最初に水平線を1本引いてあげて、で、一点消失法でこの Apple Store を書くぞっていうふうに決めてあげました。で、一点消失法を使うと、2点の消失法で書くよりも随分シンプルに書けるので、まあ、シンプルに書きたいときには一点消失法がいいんじゃないかなっていうふうに思ってます。で、その一点消失法の補助線も最初に引いてあげました。Okay, so I'm calling this like the Ron husband approach. Okay, I hope he's not going to get angry at me and say that this is actually an approach, but this is what I saw him do. は Okay. い。まあ、これは今名付けましたところ、ロン・ハズバンドアプローチというふうに呼びたいと思います。もちろんね、ロン・ハズバンド先生に言ったらなんかこんなもんわしが書いておらんって言うかもしれないですけれども、まあ、キー先生が一緒に行ったアップルストアで隣で書いてるロン先生のやり方を見てたらこんな感じだったよっていうお話です。So don't get angry at me, Ron. This is what I saw you do. Okay, I'm not trying to label you, okay, but this is from what I remember. Now, the other approach is from my other friend Glenn Vilpu, who's constantly drawing all the time, and of course, I've seen him draw in this manner as well. I've seen him do that as well. But sometimes what he'll do is like he'll just basically he'll pick 1 or 2 people or 3 people and draw that, and then he will draw the environment around them. はい。ではもう一人の先生でありますグレン・ビルプアプローチをやってみたいと思います。グレン・ビルプ先生ももちろんね、さっきのようにお部屋を描いて人を付け足してっていう方法で書くこともあるんですけれども、よく見かけるのが、まあ、そこにいる人を書く。一人の時もあれば何人かっていう場合もありますし、で、その人を最初に書いておいてからそこの周りの環境を書き出すっていう方法をとっていることが多いようです。Okay. So for example, I don't know, like maybe there's we're like in a restaurant or something like that, and maybe there's a waiter like bringing like a tray or something like that, right? So like he'll get that basic idea down like that. Or okay, and okay, maybe there's somebody here sitting, you know, and receiving at the table or whatever. Okay. はい。まず書いた一人目がですね、ウェイターさんかな、お盆を運んできております。で、もう一人、その左側には、そのサービスを受ける人がこう座ってるような感じですね。But then from there, you know, he'll draw the environment around these individuals, right? So okay, like maybe I guess this is like the table is here, like that, and like maybe back here there's the door is over here, like that. Okay. その二人の人を書いた後でですね、こうテーブルはこんな感じだなって、ウェイターの後ろにはドアがあるなとかいうようにですね、その周りにあるこう家具とかも書き足していくような感じです。So it's almost what I noticed like his approach pretty much was he'll draw things. And again, like he'll pick one thing as like the center of interest, and then he'll draw all the other elements around in terms of how they are in relationship to that, right? So if he's here, well, the table is going to be here, and then in addition to that, customer is here, customer's chair is here, the door is in the back here. Over here, there's another table, another customer. Actually, that table is a little bit short, but okay, it's fine. Okay, and then I don't know, like maybe there's a light fixture over at the top or like that, or something like that. So so pretty much like he's building an environment based around from a center subject. Basically, right? But the main thing is like how these things are relating to that center subject. はい。で、もう一度クレーン先生のアプローチを紹介させていただくと、まず最初にこう彼は中心となる人物としてこのウェイターを定めたわけですね。なので一番最初にその人物を一人書きました。で、それのサービスを受けるお客さんを書きました。で、それ
の後でですね、テーブルを書いてみたり、ドアを書いてみたり、あるいはもう一つ別のテーブルがある様子を書いてみたり、あとは照明器具が下がっていたりとか。いうように、センターとなる人物を書いておいてから、あと徐々に周りを書き出していくっていうような形の書き方ですね。で、その周りを書き出す時のポイントっていうのは、センターに決めたウェイターとどんな関係にあるかなっていうことを感じながら書いてあげるっていうことが大事です。Okay. So the main thing is, look, both approaches are fine. They work fine. I don't know, I can't say like which one works better. Sometimes actually this kind of works fine when I really want to focus on the person. Really, that's more important to me than like the actual environment, right? The environment is just really just adding like a kind of like scale, or just creating an understanding of the environment. But here, like maybe the subject might be the totality of the whole environment here in this version, so I'm not saying like one is better than the other, but both these approaches work actually. はい。で、今2つ、ロン先生方式、グレン・ビルプ先生方式をご紹介したんですけども、どちらがいいっていうことはないと思います。どちらももちろん機能しますし、最終的に自分がやりたい方、やりやすい方を選べばいいと思うんですけれども、一番最初にやりやすいという意味では、もしかしてグレン先生のまず最初に一人の人物に注目しましょう。もし、その一人の人物を書いて面白いなって思ったら周りも書いてあげましょう。その人物の、なんていうんですかね、周辺にあるものを書き足してあげるようなイメージですかね。の方が、最初のとっつきはとっつきやすいかなっていうふうに思います。どっちかっていうと、最初のアップルストアの書き方、ロン先生方式っていうのは、全体を最初に書いてあげるっていうやり方なので、ちょっと、ハードル高いと言いますか、そもそも部屋全体を書くっていうところが必要になってくるのかなって思います。Okay, so look, the two things I'm gonna leave you with is like one, look, don't make a big deal about trying to get like super perfect detail. Keep it loose. Allow yourself, just to draw freely. If it's not exactly the way you want it on the very first pass, it's fine. It's fine. That's why we draw lightly, so because you can go back and we can adjust things. That's the whole thing. It's not just like do it one time then finish, right? Okay. はい。で、今日のお話からのまとめになりますけれども、外に出て観察してその場にあるものを書くっていう時には、決してディテールにこだわらない。まず書けるものを、ルーズに、自由な線で書く。そして、もう直すのは後だよ。後でいくらでもできるよっていうことを念頭に置いておくっていうのが大事かなって思います。その場で書けることには限りがあるっていうのを知ることも大事かなと思います。Okay. In terms of this, again, in this whole thing, if I know people sometimes, I've never met anyone that just says, "Oh, I love perspective." Not one person has ever said that. But again, don't make a big deal about it. Just allow yourself, just to have like the rough general idea that would be fine. はい。で、こちらは、部屋全体を一点消失法で書いたわけなんですけども、今までね、消失法大好きでも、こんな風に、消失法をしっかり書きたいなんて言ってる人は、あんまり見たことがなくって、みんなちょっと苦手だな、だからそれをしっかり書かなきゃいけないのか嫌だなっていうような抵抗感の方が大きいと思うんですけども、これは単純にその部屋を捉えるためのツールですので、気軽にやってみてもらいたいなっていう風に思います。で、もしその消失法っていうものを使うにしても、すべてはルーズに、自由にラフに書いておけば十分です。Okay. All right. So with that, I'm gonna stop for today, but I'm gonna come back next week with a slightly similar topic that might be helpful in this area. はい。では今日のスケッチに関してのお話はここまでです。でも来週また続けてですね、スケッチに関してちょっとした、tips、ヒントをご紹介いただけるそうです。はい。では、キー先生ありがとうございました。Okay, guys. I'll see you guys next week. はい。では、皆さんもご視聴ありがとうございました。また来週、キークリエイティブスタジオでお会いしましょう。All right. See you next time. さよなら。All right, bye bye.